こんにちは、佐々木です。社長、部長、係長、班長、従業員までよろしくお願いします。今はね、大泉町でね、今、佐々木は、プラだから、YouTuber だからね、よろしくお願いします。皆さんの応援の方、いつもありがとうございます。心から感謝しました。皆さん、今寒いだから、体大事してください。皆さん元気？佐々木はね、いつも元気。ファイトジャパン！ほとんどはプラだからね、どうしようもない。行きます。これから、私の夢は向かってますんですけどね。そう、今、プラだからね、ちょっと寒いからね、ほとんどね。行きますか？さっきはね、大泉だからね、プラだから、どうしようもないね。いやー、すごいわ。皆さん、お元気だね。綺麗ね。日本素晴らしいです。佐々木は、大つぼりだからね。皆さん、一緒に、夢向かってますね。あなた一人じゃない。どんなあっても、続けてますね。幸せになるだから幸せになりたいな。ほとんどはね。まあ、大泉、わあ、すごい素晴らしい。ね。イエーイ。きれい。あ、でしょ。いいでしょ。ジャンバしてるからね。ほとんどはね。頑張ります。佐々木は、負けないの女だからね。絶対負けない。どんなあっても負けない。死ぬまで。ね。光すごい綺麗ね。ごめんなさいね、みんなたち。私はね、ほとんど仕事だからね、仕事しないとダメだから、ほとんど遠いのところまだできないけど、ね。寒い。お腹すいた。イエーイ。どうかな、ね、分かってください。遊びしたいんだけどなかなかできないね。仕事だからね。仕事の関係だから。すごい綺麗。うわすごいね。わかるね。今ブランチスプレーだからね。今度言えないけど。イエーイ。うわー、すごい。わかるね。合ってますね。綺麗ね。すごい。いいでしょ。すごいわ。いろいろあった。プラ。Hello, magandang hapon po sa inyo. Ako po si Christina Sasaki po, sa Japan po ito. Thank you po kay Sir Randy Magleo ng Philippine Air Force at saka nagpapa-shoutout po si Jenna Ponda. Thank you po, ma'am. Maraming pong salamat sa inyong mga suporta kay Wendell Adra ng pamilya po ng Nueva Ecija, sa aking pamilya po, sa aking pinsan po na si Police Major Jerry Abaygar ng Olongapo, Bataan, Paranas, Texas, London, Japan, etc. Ang mga Abaygar po ay pataas ang aking YouTube channel po at para po sa atin po ito. At pasensya na po kayo kung ito lagi po kasi po may trabaho po ako. Hindi ko naman pwede pong unahin ang aking pamamasya ng walang katuturan po. Bawal po yan. Nasa Japan po kasi ako. At sa aking side ng mother ko, Dizon family,
ilang family, Gatchalian family, Luis family po, maraming pong salamat sa inyo. At pasensya na po kayo, inuulit ko po sa inyo, halos hindi po pwede ako magpakita dahil sa aking company, ngayon po, kanina nadaanan ko po ang aking company po. Pasensya na po kayo dahil medyo sensitive po tong aking sa totoo lang. Pero may ibang naman po ako, tanggapin niyo po ko kung ano po yung ginagawa po. Maraming pong salamat sa aking mga kaibigan, ang aking director po, si Nami, Pichi, Ana, si Ira, si Mary, si Jenny, si Hannah, si ano ba to? Ang dami po nila, si Grace, marami po sila, hindi ko po kahit talagang bagitin. At sa akin pong mga nandito mga kaibigan ko sa Gunmaken, maraming pong salamat sa inyong pagtitiwala po. Napakahirap po mag-YouTube, sa totoo lang po. Kala ko po pa-cute-cute lang po ito, hindi naman pala pa-cute-cute. Hindi naman pwede pala dito lahat-lahat, ang daming bawal po. Pero po, para po sa inyo to. At ito pong YouTube channel ko at malapit na po kung dahil oras na lang po inihintay ko. Itutulong ko po sa inyo to, huwag po kayong mag-alala. Wala naman po akong amnesia sa ulo. At matandain po ko. Matandain nga ako pag ako sinasaktan eh. Charing! Ito po, pasensya na rin po kayo dahil napakakulit ko po talaga. At kayo rin po ang naging daan, naging inspirasyon po at sa aking buhay po. Maraming pong salamat at talagang hinahangaan na po ako ngayon. At saka sa aking mga friend po sa Facebook na mga gwapo, mga decente po yan. Doktor, Air Force, Army, Police, Hosto, etc. Maraming pong salamat sa inyo. At mabuhay po tayong lahat at huwag po tayong mawala ng pag-asa hanggang nabubuhay ay may pag-asa po. Ano man po ang nangyayari, puso ko lang po talaga, hindi ko maintindihan. Pero po, ganun pa man at ituloy po natin at rumespeto po tayo sa ating magulang at respetuhin po natin ang mga anak natin at wag po kayong pasaway sa inyong magulang dahil ang mga magulang po ay hindi po magpapahamak po sa inyong mga lalo na kayong mga kabataan po kayo. Tatanda din po kayo. Kung pwede nga lang bumalik sa pagkabata, babalik talaga ako eh. Ito po. Ito po. Nagugutom ako. Ang hirap mag-diet. Ganyan. Diba po? Ito po ang mga ganda, diba? Ganda. Lakad pa nga tayo. Gusto pa maglakad. Ganun po. Minasang, Una kasita! Hasta karasasaki diet suru. Honto ni. Nang kilo yasita to umon da kedo, daitai 5 kiloかなと思うね。1日ほとんど1日1回食べるしかいないんだけど、最近はね、ダイエット盛り、お腹すいた。なんか食べるね。食べましょう。いろいろあったな、ここ。ここがおったなんですけど、いろいろ、すごいわ。いいね。電話してくれ。一人で朝を待たずに。歌っていいですか？かけられた時の流れ。どうやってとかできるのだろう。言葉何一つすると決めた好きする思い出しwala na po kung masabi nanimiyan na mo ako
こには僕はいない。じゃあまた皆さん頑張ってくださいね。また明日よろしくお願いします。佐々木は本当に大いな方、心から感謝しました。本当にありがとうございます。誠に本当に私のお子さん、私の宝物な、いろいろ会いたいね。子供会いたい。私もの旦那さんはね、二人別れても、あなたしかいないからね。いろいろごめんなさいね。わがままあっても、あなたしかいない。頑張ってくださいね。よろしくお願いします。じゃあまたね。バイバイ。